Neke atu i te 1,000 tāngata kua whakaō ake i te karanga a Kīngi Tūheitia kia tae atu ki te marae o Tūrangawaewae ki te kimi rongoā mō ngā mate o te kōhanga reo. Ko tētahi o ngā kaupapa nui hei āta wherawhera mā rātou, āe rānei me whakahou i te rūnanga. Kei te huakina ngā tatau o te marae o Tūrangawaewae ki te mātinitini ki ngā peka katoa o te kōhanga reo ki te whakaeke. Hoi anō kua aukati ki te hunga papaho kia taea e ngā peka katoa o te kōhanga reo ki te whakatakoto ō rātou ngawe, ō rātou mihi, ō rātou take ki runga i te marae o Tūrangawaewae. Kāore anō te hui o te kōhanga reo kia tīmata noa, ā, ka whiu te toka tuatahi. Tā mātou hiahia ei, kia whakatahangia te poari i tēnei wā, ā, ka whakatū tētahi rōpū rangahau i ngā mahi o te poari, me te whakatū tētahi huarahi anganga whakamua mā te marea, mā te katoa. Nā, koia tēnā ko tā mātou kōkiri i te rā nei. Hoi nō tā mātou taenga mai ki te hakatikatikaina te, te waka nei i te mea ko kotiti haere. Hoi kei te mōhio te kōhanga reo, nei rā ngā ngawe kei te kawea mai e te motu. Ko te āta kōrero i ngā, i ngā raruraru, i ngā amuamu, i ngā āhuatanga katoa e pā mai ana ki te kōhanga. Ka mutu, he anga whakamua. Ko te waihanga i tētehi huarahi anga whakamua kia pakari, kia tōtika te haere o te waka. Nā Kingi Tūheitia te hui o te kōhanga reo i karanga hei whakatikatika i te waka. Ko te kaupapa ko te kōhanga reo. Me whakatikatikahia tātou i a tātou i runga i te reo karanga o te Kīngi, ko tae mai, ko whakawhāiti mai tātou i runga i te āhuatanga o tēnei kaupapa ātaahua. Ātaahua te kaupapa, engari rā, he whakatikatikahia mā tātou, me whakatikatikahia ka tika. Hoi anō ko te pupuru tonu i te reo te whāinga. Kāre he take o te, o te hui tahi me te kōrero tahi ki te kore e puta ngā hua. Ko te hua, ko te whakatū me te whakatau i ngā kōrero hei kawe haeretia ki waenganui i te whānau. Hoi ko te pātai nui, he huihuinga tōtara wāhi rua, he hui whakakotahi i te iwi rānei? Kua tae katoa mai ngā iwi o te motu. Kei te pai noa te haere mai me te hari mai nā nawe, engari me tāpiri mai he aha te rongoa e oro mai ai taua mate. Nā reira, mēnā tātou kei te whakaae kia anga whakamua tā tātou kaupapa, ka pāhawa i a tātou. Ko ngā kaikōrero o te rangi nei ko Ngā Waihono i te Pō te tamāhine a Kingi Tūheitia, ko Tīmoti Kāretu, ā, ko Tukuirorangi Morgan. Hoi ka taea e ngā peka katoa o te kōhanga reo te whāriki o rātou nawe hei te ahiahi nei. Mehemea ka tutuki i te wawata o te marea i tae mai, Kia taea tēnei waka te anga whakamua, tāria te wā, hei te Rātapu e tū mai nei tēnei hui, ka mutu.